Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Marem ke video sehene, nan tona golli sire ɲana waro kane ho maxa toxo halle, nan te o xew tano na dabari. Ke miro na xisalle minna ke terinka dome. I da koni nanti goy goni banna ɲani, golli ɲana ɲamaxa a mare ho ɲani, a wa demana xibarun codi. Xirindana ngana xirindi fajiri ndangani, ma, kome ke awa girindini, awa jinkinna ya lagene, awa lampan kumunu nantira kani kata misirenga. Kena ni kiluma ɲoro, kiluma ɲoko. Biran be banna ke gada ngari nanti ke golli ɲana dogotonten. A tara ngan kotay goy. Nda sahi nga siyan noxondi, kebe jonko ndenga xewta nanga nanti an ga ɲana hore ngana fati. Na sababu an ga ran dogoto ngolle kedi sino manime. Golli ɲana ke kuru. Ama ho koni gara kebe mo bakki i xirse ke. Ama ɲaxali. Bita hillandin fajiri. Golli ɲana ke giri, a da lampan kumu. A tere do igo banna ke halle. A na ɲa an xa terna kane. Banna ke kaba ko, a ta dangani, man xan care. Man nganta dangini kane. An na kane noro ndi nangani. A ti ɲimanke. An ke nda noro ngaran palle a de. Wari, an ga da layri ŋo tinda nanti nga ɲana hore an kallen palle. Amma ke ɲa an birendi. An da ɲa an kallen na tana. Mi xoy nin poraxun kita. A na ɲi nan xa bire ɲa na tana ndangani bire gilla do xeeri. Igo keda hamu. A ta dangani. Ula lingin tege na to gelli lenki an xannen pori. A ga da, a ga ta dangani na to gelli lenki kenan golli ɲangana sireɲa. Ke golli ɲana da wara halla ko gore kino ti gotin ta ko. Ken da ko ono do koto no na faxam buga no nan cogo ona hosirin da bari sado biren ngada no toxo. Ono no ro ngaro kan ona maxa toxo halle. An ga xeerin golle gabe ano garawa ɲana biren di. Kayna toxono nanti kallen palle. Malla ina toxono ti halle go. Malla kallen palle. Xorono golli surunga oni jawndi de. Hadamaren maxu na hanga kubeni. Oni ɲa waxati be go kittendi de. O maxa ɲa waxati kebe ganto kittendi, kenga xewu tanu ɲa kittendi. Ga maxa karandi xa. Oy meno lampanu ŋutu to kittenga ona kumu o kane ana killen kuma kane de. Ken ɲano na hana. Anda o kane dinanta anda o halle. Wassalamu alaikum.